Cok, adong do rencana mulak hita Tambaru on? Ba olo rencana adong ma na natuatua i. Tarhona sungkunon ni, tardok ho mereng natuatua i. Oke lah, pagi malam kaluar ma ho ninna mamereng mantanmu, boha lewat. Ba ho pe songon i do, molo mulak tu Sidikalang rasa mamereng mantanmu do tong. Olo ndok ho hita mulak tu Sidikalang, antar semangat do uda. Antar hubereng ma tong molo lewat angka baoa na manandang ahu hinan, kan? Antar tebar pesona do, hupake do tas sabuti kan, tingting. Di huta nami do hinan do pesta naposo. Ba sarupa do di huta nami pe adong do tong pesta naposo, setiap tempat adong ma pertandangon. Beda-beda ba di, beda-beda do adatna. Sarupa do i. Aha i? Asing tarpaima halak on marbadai hami. Ndang marbadai hami. Ndang marbadai hami hamuna. Sikkit ma ah. Nangkin nai malam Tambaru. Ndang boi hami marbadai. Marsimaap-maapan do hami. Laho hamu nang bereng hamu, ndang marbadai hami. Na rap mengenang do hami. Olo. Ba i son do be halak on. Nunga sae be i. Ba i dalami hamu hami ma, paima hamu hami marbadai. Eta ma, eta ma laho. Ai, paima i ma. Ndang marbadai hami ba. Dadah.